Lam lam oh, lam lam oh. Hey, oh, lam lam, lam lam, lam. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, yeeɓooɓe Ayago Habrirde Sooji TV, to ngonɗon ene ngonirɗon, min mbiya on assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Min calminii, min njuuriima, min ñaagiima duwaawu. Sibu no keewmi wiide kala sahaa, duwaawu mon woni talki amen hannde e gollal mo min ngoni ngal. Min calminii, min njuuriima khalifa men, muqaddam men, kilifa ceerno men, Alpha Aliou Thiam. Yo weli Allah won e makko, Allah juutnu balɗe makko haa juuta, o waawa duwanaade en, Allah ne jaaboo. En njuuriima, en calminiima, en calminii tedduɓe men, sehilaaɓe men, wondiiɓe men, neeɓe en, haa poɗɗen no poɗɗen ni. En mbii ɓe kamɓe ne yo Allah juutnu balɗe, ɓe ɓooya duusde won jinnaaɓe men, salminii neene am e baam e kala jinnaaɗo ko guurɗo, maayɓe yo Allah yurmo ɓe, yaafo ɓe, haa naɓal janna. Banndiraaɓe sehilaaɓe, yeeɓooɓe yeewtere Dossier Découvert, e sehil mon, musidɗo mon, votre fidèle serviteur, Ablaye Sy, alias Bamba Laye. Min mbiya on assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh. Yontere ɓennuɗo nde, en ngaddino toɓɓe goɗɗe ɗe yimɓe mbaawi yeɓde. Hannde oɗo ñalawma, en ngaddat yewtere hesere, mbaɗen ɗum doge ɗiɗi. Rogere ardinde nde ko yewtide banndiraaɓe musidɓe tedduɓe yeeɓooɓe Ayago Habrirde Sooji TV haa teeŋti e ndeɗo yewtere Dossier Découvert. So en ɓennii nde ɗon rogere, ngadden rogere welnere, maanaam wondude e maɓɓe ɓe mbaawa jalde haa maɓɓe ngo natta, ɓe ɓe ñiiƴi muusoore mbaawa jalde haa ñiiƴe cella walla haa ndewron ɗuggiron laawol gootol. Sibu hannde eɗen ngardi ɗo e Clinton, Hillary Clinton, secrétaire d'État mo États-Unis, e wonde José Luis Zapatero de Rodriguez ummi haa Espagne, ari ɗo en waɗde nden yewtere mawnde. Donc, hade ɗum ko yewtude banndiraaɓe e toɓɓere adinde, ngam banndiraaɓe ɓe mbaawa wallitde, mballondirde e koye men. Mbiyen hannde e zamaanu hannde o no wayi tiiɗde, no wayi mettude ni, no wayi hulɓinaade ni. Ko heewi ko njiiten, min ko njiymi gaa to bannge am ene muusi mi haa no waawi haalde. Ko sukaaɓe yaarooɓe 9, 8 ans ene totte njeeygu, yo njah njeeyoy, surtout jamma au niveau Carrefour. Ene ngoni ɗoon, ene njeeya njeeyguuji nan ɗoon, ene ɗefi haalnaade seeɗa, ene ɗefi hulɓinaade seeɗa. Sibu nguun njeeygu koye danger woni, ko huunde haamniinde, hulɓiniinde. Ɓiye yaarte 9 ans, 10 ans, totta ɗum ndiyam yo yaa yeeya aux environs haa 23 heures, haa des fois 0 heure, ko huunde wonde risqué. Sibu ñande mi heɓi yewtude e ɗiɗo sukaaɓe, naamndiiɓe ngam eɓe njogii heen kuli kuli. Gooto e maɓɓe wi kam, waɗiino sahaa gooto, cukalel dewel joom oto gooto noddini ɗum ɗo yo ara yeeya mo ndiyam. On wi mo ndiyam no foti o sohli, o wi ko mbuusu ɗiɗi, o totti mo 400, o wi mo alaa weccet. Nde o wi omo yaha yo ngar ɓe njaada, o ƴeeƴa weccet. Mo o wondi o, cukalel hono makko, o wi mo hoto yah. So alaa 20, yo ƴeew no waɗi, o waasa yaade. Risque gonɗo ɗon o, so tawii on yehii, danger gonɗo ɗon ɗi. Yo jinnaaɓe mbaɗ hakkille no feewi. Sibu so tawii ɓiɗɗo woni kecco, omo yaare sahaa makko, a holli mo njeeygu, o yii kaalis tan, ko fof ene waawi hejji heen. Fof ene waawi naatde heen. Ko ɓooyaani ko, ko cukalel gootel feraa ɗoon Jakarta, juste e rond-point e Carrefour o. Donc, les dangers gonɗi heen ɗi, yimɓe mbatten hakkille. Kadi, éducation debbo ko huunde mettunde, huunde tiiɗnde. So tawii debbo o hollaama njeeygu, o hollaama kaalis gila alaa ko woni, so mawni, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, huunde kala ene waawi heftade mo heen. Donc, jinnaaɓe eɓe mbaawi waɗde initié, maanaam hollude sukaaɓe holno njeeygu waɗirtee, holno kaalis o reenirtee, mais yaa taw a takkii joomum. Wonaa galle Allah ni, totta joomum coggu 5000 walla 10 000, ɗum ko keram, ɗum ko ndiyam, yaa yeeya, keɓa galle Allah leli, yaha addan ma kaalis o, mais aɗa foti miijaade risqueeji gonɗi heen ɗi. Aduna o siiraani, sibu hannde Wuro Soogi woni wuro mawngo, ville mawɗo. Sibu en yaha waɗe comparé hannde no gure mbaɗno Dakar, mbaɗno Thiès, mbaɗno Saint-Louis, e ɗeɗon gure eɗen nganndi dangerji gonɗi heen ɗi, risqueji gonɗi heen ɗi. Hannde so tawi neɗɗo o yiyatno ko 1000 walla yiyatno ko 100, o welto so hollaama 100 000 walla 50 000 tan, omo waawi waɗde ko waawaa waɗde walla o waɗa ko meeɗaa waɗde. Donc, banndiraaɓe, yo ngarten hakkillaaji. Éducation de cukalel ndi, ene waɗi faayiida. Surtout suka debbo hannde. Hannde en njii hannde puberté, so neɗɗo naati puberté, golle ɗe waɗata ɗe, jikkuuji hollata ɗi, ene hulɓinii haa jinnaaɗo o kadi ronka waɗde mo gérer, haa so joomum ene yehi laawol ene ndaarde yitere nde moƴƴaani. Si woni meɗi jooɗaade o sahaa gooto mbiɗen, heewi no ɓiɗɗo wiya ndaare kaari, yimɓe njoofi jinnaaɗo o. Tawo heen sahaa ni taw jinnaaɗo o ko neɗɗo nganndanɗaa hoore maa ko portiiɗo, ko poocciiɗo, ko dewɗo laawol moƴƴol, laawol muridiya, mbiyen laawol poccingol. Taw ɓiɗɗo o wayaano, wonno ko zamaanu o way noon. Hannde ngonɗen dans le monde de la technologie, télé nan ɗo, internet nan ɗo, portable uji nan ɗo, goɗɗum e goɗɗum nan ɗo. Mone kala ko yii heen yiɗa ko waɗde ɗum, anndaa ko moƴƴi, anndaa ko moƴƴaani, anndaa holko joomum waɗiri ɗum. Ɗum ɗoon fof nan ɗoon. Sibu hannde ene saɗi cukalel hannde debbo mo alaa portable iPhone walla mo alaa J1, ko jamma e ñalawma ko connexion, ɗum ɗoon fof. So joomum en yii ɗum, so yehii sur le terrain, ene waawi waɗde pratiquer la même chose. Ko danger mawɗo, ko kuli kuli ɗi yimɓe poti jogaade, ko kuli kuli ɗi yimɓe poti ƴeewande solution gila e jooni. Donc, waɗde initié ɓiyum e njeeygu bonaani. Sibu ngannduɗaa jogii joomum so mawni, holno waɗirta gestion, gérer nguurndam mum, holno waɗirta, waawata jogaade janngo galle mum. Sibu des fois eɗen nganndi hannde galleeji ene tiiɗi, ko rewɓe e koye mum jogii galleeji, kamɓe ndillata jamma e ñalawma kiiɗi, kono anndu holno nanngirɗaa suka o, mbaasaa accude mo sur le terrain kanko tan gooto, omo yeeyoya, omo naati e milooji mbaɗi no garage, mbaɗi no carrefour, e nder jeere fof, fof no heftata ɗoon, goɗɗo waawi wujjude. Ridde ƴetta bagage o waɗa e siwo makko, o takki e nguyka, wiya ko ɓii kaari, ɓii kaari, heddo ne haale, mi anndini ko yumma ko nii wayi ko ɓii kaari, walla alaa nii, hare watta toon, jiiɓondire watta toon, jaaseeje goɗɗum o yana heen, o gaaña heen, wonta ko ordonnance uji e dépense uji. Donc, so tawii ɓii ene yaha jeere, yahde e makko, kollaama holno duggirtee, holno haaldirtee e cogguuji, so parii o artide e ma, gila e koltu ma, e démarche ma. Taw wonaa ɓiɗɗo so yehii jeere kañum tan gooto, so fottee Abou Sek en, ko ɗoon ñallata yewtude haa 9 heures taw ɗum ɗoon. So fottee Amadou Ndiaye en, ko ɗoon ñallata yewtude haa midi taw ɗumen ɗoon. So joomum artii, piya ɗum, mbiya ɗum ko bonɗo neeni, mo alaa haaju, alaa hammu, taw ko jaŋde nde gila début woni ko woodaani. E ɗum ɗoon, banndiraaɓe, musidɓe tedduɓe, yeeɓooɓe Ayago Habrirde Sowdi TV, wonaa wonde heen professionnel, ko yiddere tan nde njiimi, kadi ko huunde so Allah nde welaani mi no feewi. Eɗen njii ɗum hannde, hannde eɗen kuli. Njeeygu debbo no wayi wonde danger ni, mais ko joomum tan waawa renndude hoore mum, ko waawa toppitaade hoore mum. A rewi heen, a anndi ko nanta heen ko, eɗen nganndi banndiraaɓe rewɓe mawɓe ɓe, ko ɓe nanata e njeeygu, ko ɓe njiyata e njeeygu, ko mbaɗte proposé e njeeygu. Mais rimɓe ɓe haa jooni nana ndimɗi, ene ngoni e njeeygu men, ene toppiti koye men, ñamlaaki, ñaagaaki, ngujjaaki, ngujjaani, ko dañi fof e njeeygu ko heen cuurat koye men. Waɗde anne, so a dañii ɓiɗɗo, yiɗ ɓiɗɗo o rewa ngol ɗoon laawol, kono wonaa ɓiye yaha e njeeygu. Aɗa anndi kaalis mo addanta ma o, njeeygu ma waawi addude ɗum ɗoon, aɗa foti yuurnitaade, naamndiɗaa holto ɗum ummii. Sibu njeeygu ma mo tottuɗaa ngu waawaa ɗum yaltinde. E on sahaa ene moƴƴi, gila e law, nganndaa holto ɓiyo dañata on kaalis, holto ɓiyo rewnata ngun njeeygu, haa kene jibina mo oɗon kaalis mo ngannduɗaa aan e ɓernde ma, ɗum waawaa yaltinande ɗum. So wonaa ɗum, so yehii haa ɓooyi ko gacce ngarantu ma, mbaa joomum naata e deal nguyka, wonta ko ma njaha jamma e ñalawma hakkunde prison, hakkunde tribunal, walla alaa ko caay-caayaagal, ñabbuuje ngara heen, heddo aɗa haala, aɗa duga, aɗa yaha hakkunde hôpital uji, ko jogorɗaa suurde hoore ma fof, mbaɗta e safaruuji. Donc, leggal ontere gila woni keccal, gila ɗum bonaani. Mballondiren heen no feewi, e sibu neɗɗo o, suka o, so tawii tan jinnaaɗo wayi no moƴƴi, wonaa banngal jikku o, mais ko banngal éducation o, neɗɗo wattina hakkille mum no feewi. Allah e wonde moƴƴo ene waawi tawde mo heen ɓiɗɗo o jogoo needi ma. Taw neɗɗo ene moƴƴa jikku taw needi mo waɗata suka o, ndiin needi moƴƴaani. Suka holletaake milieu kaalis, ko ene jeere en siiraani. Siiraani, en majjaani jamaanu no wayi. Jiidaa e nden. C'est trop compliqué. Donc, mbaasaa hollude ɓiye njeeygu garage, koye otooji, koye jakartaaji, koye sartaaji, koye yimɓe naka sudul noon mbaɗata jamma e ñalawma suba e kikiiɗe. So ɓiye yanaama heen tan, ko tampere addantu ma, surtout ko faate ɓiɗɗo debbo. Ko huunde wonde trop risqué. Eɗen nganndi ko woni heen, e dennda Mamoudou Diop en nan ɗo ko joom jakartaaji en, ene nawa gratuitement, taw wonaa gratuitement noon, ko yiɗde ƴeewde suka o, c'est trop dangereux. Ɗum ɗon fof yo joom watten hakkille no feewi. Donc, banndiraaɓe men rewɓe tokosɓe ɓe, yo ɓe mbatte hakkille. So tawii ɓiye aree ma, Aɗa yenna an doole ma rokka ɗen ɗum ɗon. Njeeygu ma rokka ɗen ɗum ɗon. Ene adde ma des chevaux de 150 000. Ene adde ma mètre chevaux 50 000. Ene adde ma parfum ngaji ɗi an aɗa anndi an a resama ha oɗo saha a meeɗa ɗum sodde. Aɗa anndi kadi liggeyaaji dewani. Ene moƴƴi njuurniɗaa no feewi. Namdoɗaa mo, antane makko e Allah Nelaaɗo mum, mbiyaa mo holto dañɗaa ɗum, hono dañirɗaa ɗum. Puusaama ho haalan ma, so wonno sagam, min ko nii mbaami, ko nii nehiraami, ko nii bamma dañirimi, ko nii bamma jogirimi, mboɗo yiɗi mbayaa nii. Sibu ene moƴƴi, so tawii ɓe mbii so deego ɗum tii neɗɗo yo nokku e jeynge to e foyre moƴƴere, anndi aɗa yiɗi foyre ma nde nokkee. Debbo ko jiibo, so tawii tan jiibi e galle ma, ko an tan leftata. Donc, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, ko ɗum wonnoo toɓɓere adiinde seeɗa njiɗɗen haalde avant men arde hoɓɓe men ɓe, ummiiɓe États-Unis ene wonde e Espagne. E ɓen ɗo en, ko hanki ɓe njetti aéroport Léopold Sédar Senghor mo Dakar. Ɓe caŋata heen nokku, ɓe ƴetti oto directement ɓe ngari ɗo. Donc, eɓe ngari ɗo hannde e ɓen galle Abou Seke ɓe njippinoo. Donc, hannde ɓe ngari ɗo e nder Sooke TV ngam waddude men e émission. Machallah, ko yettara no feewi. So ɓooyii, men ngara e kadi ko heewɓe mbaɗi ɗo, ngannduɗaa, saaliiji kulɓiniiɗi, kono kadi lowel en, ɗum ko il faut haali wuro ma ɗum, Demba Diop en, Samba Niang arbiɗen, e Ba Moussa Ndiaye, ko huunde hulɓiniiɗi, men ngara heen. Abou Debbo Danga Seck, o rokken clip, ngarten e hoɓɓe men, jooni jooni, so Allah Laamɗo jaɓi. Yeah, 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 yeah. Oh, my baby, I love you. Yiɗamɓe ma ene foowi. Rewɓe ɓe no mbayi hewde ni ko an weli mi leydi, yeah. Oto nan, oto jaɓ, oto heɗo haala bonɓe, baby, yeah. Addu junngo ma, nda junngam ngo, I am sorry, yeah. Yiɗde ko jam ɓuri yakata ko haaju mo. No njiɗirmami nene ɓurti an, baby, faam ɗum. Mi ɓernam nde ɓuuɓata ko nde njiimami, hakkille mo nde ƴetta ko nde nanmami. Woto ɓowlen yeeso, baby, ngannami. Yeah. Walla moso ma mi welto mi yiya ñiiƴe ma. Min mi yiɗa wonde an ko mettuma. Min so wonno santo ngonɗa fof mbaɗa heureux. Yimɓe piije njala mbayno bébé gonɗo e berceau. Yiɗamɓe ma ene foowi. Rewɓe ɓe no mbayi hewde ni ko an weli mi leydi, yeah. Oto nan, oto jaɓ, oto heɗo haala bonɓe, baby, yeah. Addu junngo ma, nda junngam ngo, I am sorry, yeah. A ɓurani mi jama walla or. No njiɗirmami ni, baby, for. Man yow yaay sama trésor. Yaa may jox heure bu baax bi may nooy. Mi yiɗi ma mi añcataa ma. Te mi nangi mi woppataa. Jàpp loxo jettata ma. Hakkunde men mi haɓataa. Hakkunde men mi sikkitaaki. Gila nganndu ma mi ɗimsitaa. Baby. Lady, yiɗamɓe ma ene foowi. Rewɓe ɓe no mbayi hewde ni ko an weli mi leydi, yeah. Oto nan, oto jaɓ, oto heɗo haala bonɓe, baby, yeah. Addu junngo ma, nda junngam ngo, I am sorry, yeah. Daddy lady, asama. Min mi yani honno ma, an ko Allah fewnu ma. Sa woni ndiyam mi wona lamɗam. Mi aman ma, mi fijan ma, mi jalan ma. Yeah, yeah. Gilli gongo mi hollu ma. Ko an mi yiɗi. Ya dundal sama xol, di leeral sama yoon. Only you, for you, everything I can do. Yiɗamɓe ma ene foowi. Ene foowi. Rewɓe ɓe no mbayi hewde ni ko an weli mi leydi, yeah. Oto nan, oto jaɓ, oto heɗo haala bonɓe, baby, yeah. Addu junngo ma, nda junngam ngo, I am sorry, yeah. Voilà, Voilà, merci beaucoup mon frère Abou Demba Danga Seck e clip mo ndokkuɗaa en o. Donc, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, on njii oɗo clip, ko 100% Fuutanke, 100% Wursoginaajo. On njii ko sukaaɓe Wursoginaaɓe ɓolɓe ngoni heen dans tous les côtés. Donc, yo banndiraaɓe mbaɗ apprécier surtout nder YouTube o. On a besoin de 1 million walla plus de vues. Donc, enen fof njaggaten sukaaɓe men. So tawii nafoore nde arii tan, ko enen jeyi. So tawii Wursoginaajo nanii ɓiɗɗo Wursoginaajo ene manee tan, tawi ka Wursoginaajo haqiiqa tan, aɗa foti heen weltaade, hay so wonaa aan. Donc, Ordinaire Alpha aka Kader, min mbeltaniima ma aan o e mo liggiɗɗaa mi fof, parce que clip o y a de la qualité, vraiment, e waɗi fayida, son leer nañ. Donc, c'est quelque chose qui est extraordinaire, Wursoginaaɓe fof yo jaggu heen. Wonɓe caggal leydi Wursoginaaɓe kañum en, yo jaggu heen, tinno mballa Ordinaire Alpha aka Kader, mbaɗe hokko men. E tout de suite, mi haalna wonde Hillary Clinton nan ɗo, mais hade Hillary Clinton wonde ɗo, mi sikku on va appeler directement neɗɗam, sehilam, o mo ari ɗo henne yiɗde waddude men émission o. Ko huunde wonde fayida, te ko neɗɗo joom golle tigi, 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 spécialement dans un domaine ko yimɓe fof ene mbaawa weltaade, sibu ko domaine baɗɗo fayida, ko domaine ballo yimɓe, ko domaine partout neɗɗo ene waawi yiide heen, ene waawi yiide heen hoore mum. Donc c'est extraordinaire. Donc on demande à monsieur Ofaso yo ar naata ɗo e nder salle o, o tawa mi ɗo henna. Il va venir nous dire vraiment son jaar-jaar. Waaleykum salam, Ofaso. Ofaso, ka bien. Ka bien, you know. Comment tu vas? Want you good. Cool, hein? Thank you, nice. En forme? You how the vibes? Bien, cool. Yo, you know. How are you, bro? Yeah, how bad man is when you are until matin, you know? Yeah, cool now. Yeah. Donc, you go to salminde banndiraaɓe. Après, you artu ɗo pour un peu faire le moy ɗo. Bonjour tout le monde, le gars Wourossogui. Je salue tout le monde, famille, les familles, tout ça. Ici, il n'y a pas Mabo, il n'y a pas ça, il n'y a pas là, il n'y a pas là, il n'y a pas là. Tout mon famille. Parce que tout le monde, il y a beaucoup de mères, il y a beaucoup de pères, hein. Oui. Parce que travail ici, les grands ici, les caméramans, les grands programmes ici, et tout ça, mon gars, il travaille moi. Tout ça, je salue, quoi. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Donc, Ofaso, donc, ñanden en mbaɗi ɗon fayidaagal banngal doole hakkunde men e banndiraaɓe musidɓe tedduɓe yeeɓooɓe Sogui TV. Yeah. Wonno ko ndewnen, yeah, banndiraaɓe mbi ɓe jonaaka. Yeah. Ɓe jonaaka yo artir Ofaso, ka bien o artuɗo en. Mais hannde elle mbaɗɗa ko torsele mongel. Yeah, to, parce que minen to anglais, to espagnol to. Parce que to minen de aji ensemble spécialement. To ko min star uji quoi. Ɗum so a wonaa star boy, a ɓorta ɗum quoi. Donc, hannde mbiɗa kala ñonngo addi oɗo matériel, yimɓe ngannda vraiment matériel o aɗa waawi ñonngaade ɗum affaire o saama. Attention. Attention, signal bel. O ko, parce que o ko ummi ko États-Unis. O parce que o alaa ɗo Wuro Sogi quoi. Parce que ɗiɗo, ɗi jere ko 22 milliards d'euros. 22 milliards d'euros. Donc, ɗum ɗo? Oɗo so no haɓe ma jooni, so wela an ngurdam ma juuta. Mi nattini fof wonte sowru. Mi liftu ma maaya. So mi wela moɗon tout, tout anco de croix. Fof, ɗum ina dow. Mi haɓe ma to, mi junngo mi tawi himo quoi. Oui, oui, oui. Voilà. Ok. Now, an foti duuɓi mbaɗa États-Unis? Mi waɗi duuɓi États-Unis gila 1962. Ah bon? E juillet. Ah, mois de juillet 62, njaɗa ɗum? 62. Ok. Mais holko gorko noon jaari ma? Jaari kam ko anndi on Bayo. On Bayo. On Bayo. Ah, ministre de l'éducation. Ministre de l'éducation pour de la jeunesse. Qui sont mon jaari kam. Ah, ok. Ouais. Donc, de 1960, aɗa woni toon, aɗa liggondira maɓɓe? Si. Mais Wursunaaɓe aɗa toon ɓe, an hokki ɓe liggey mi sikku? Si, Wursunaaji goto sah min gardi tan, sah pour min garda ga pour waɗde présenté hoore makko. Parce que o nani mi ari ga ñanden ko mi boyani ga. Mi ari ga waɗde juuɗe wuri famille après tigi. Ko mi julde, yiɗi julde ɗo, ko mi ronku quoi. Ok. Mais an, aɗa heew a foti quoi. Ko kalta e Wursunaaɓe jooni, affaire lelde nde, lelde. Ya jamma so tawi debbo ari, ɓe mbaɗa mahrumi, ɓe mbaɗa lacciri, mais holko foti defede? Foti defete, foti defete so debbo ari. So tawi ñaw haa kaar, haa kaar, defen mbahal quoi. Voilà. Ɗum ina jamma lelde waɗe mbahal. Mbahal bu tooy. Holno États-Unis wiyata ɗum? Mbahal bu tooy. Parce que ana pecca. A nana musique on wiyee ɗo. Bul ma raag, bul ma raag waay. Waaw. Bul ma raag. Oui. On musique on ñimtin peccax peccax. Ah, donc en anglais mbiɗon mbahal bu paccax. Paccax. Ok. Paccax paccax. Paccax. Hey, you got man, paccax paccax man. Yeah. So a rasta mbiya, yeah, you got man, paccax paccax man. Goɗɗa. Fat fat ɓe mbanno envoyé mi pacax pacax ma ñaama pari. Voilà. Mais holno defirte exactement? Waɗi hen hoɗum? Pacax pacax. Defa ɗum ko liɗɗi mo wattata mo pacax. Watte hen ko aɗa anndi ko gufi, gufi mbayi. E mbaɗi hen ɗo ɗo conndi seeɗa quoi, pulla, conndi pulla seeɗa. E wonde ɗum o, no wiyetee hanki, ketchup, ana ketchup? Ketchup, yeah, yeah. Ketchup en. Yeah. Ɗum mi waɗi hen fulla hen seeɗa. Waɗi hen moutarde mo ɓe, moutarde mo defa. Moutarde mo defa. E wonde pomme de terre mo ɓenndani. E wonde carotte mo, min ko vitamine to amen ɗo. Onon no cigoron ko, on ko con, na con. Na con, vitamine A. Ok. Amin pomme ɗi ayi. To hannde ayi. Ah bon? Min ɗo jogii wan quoi. Mais jooni an, Alfonso, holko ko dokkata Wuro Sogi naaɓe exactement, ɓe mbaawa faamde? Parce que eɗen e kuccude Abou Demba Seck hannde, oɗo sahaa, omo jogii une coupe extraordinaire hannde, vraiment ko giƴo mo ko ñanti, sehil mo ko ñantiɗo. C'est joli les coupes là. Mais qu'est-ce que tu vas donner à la population yeeɓa Wuro Sogi TV, émission men Dossier Découvert? Dossier Découvert? Ouais. Ko tagi yimɓe ndenti ɗo walla ko? Voilà, holko njiɗɗa hokkude yimɓe hannde pour ɓe mbaawa weltade? Yimɓe ko yimɓe ɗo hannde ko mo demande mo ngittuma e wuro o toyno. Espagne. Espagne o. Ouais. O ari. Ah bon? Mondo. Donc, hoose Rodriguez nan ɗo? Il faut mondo o ari. Donc, il faut naata seeɗa tout de suite o ara wona? Seeɗa tout de suite. Donc, hoose Rodriguez, bisimilla ma, o fof so jaɓɓo mo. Donc, c'est bien comme Espagne, hein? Espagne, oui, normal. Que habla español? Yeah. Donc, ah. Hello, Mister Macho. Hello, Mister Mike Rodriguez. Hey, Mike Rodriguez. ¿Cómo está? You how zone? Said how fine. You how zone? Not sad. Bien à tous. Fine, man. Yo, you know about the man, man? Fine house. Yes, hey, oh, yeah. Good man. You know? Everybody, man. Hey, everybody good. Mais wadde calmodire, min faamata kalɗo ko calmodire. Hello, Mister Posto. Yeah, come here, come here, come here. Ça va bien? Hey, how do you understood? Oui, fine, fine. You understand? Fine. You want to good pat, pat, pat? Good, nice, fine. You want to my man? Good, nice, hard. Yeah, you how to my food? Good, yeah, hustle, fine, you nigga, you fine, fine. Yeah. Right. To you buy see? Oui, sir. How is it? Right, it's to you mariage. You good, nice, you. To, yeah, sort na music. Oui. Yo, music. Non, non, attendez, non, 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 min faamata. Vous parlez français ou espagnol? Mais tu vois, c'est comment? Vous parlez français, non? Moi, si, je parle le bon de français, le bon français et le petit français. Petit français, bon français. Oui. C'est quoi grand petit français, bon français? Non, oui, parce que maintenant, ça reste beaucoup. Parce que moi, je connais toutes les langues. Espagnol, Saraxule, Diola, Pulaar, comme moi, comme moi. N'est-ce pas? Donc lui, il est diplôme automatique. Diplôme automatique petit. Petit, hein? Grand, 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 moi. Ah, toi, c'est grand diplôme automatique. Grand diplôme automatique. Donc, an, mbiɗa Espagne. Oui. Donc, no foti duuɓi mbaɗa Espagne? Duuɓi 1961. 1980, 62, njaɗa Espagne. Oui. Toi, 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 toi. Donc, toi, c'est fini, la mort. Les morts, toi, c'est fini. Tu n'as pas fini. Ah. T'arrêtes. Moi, y a pas comme toi depuis, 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 depuis. Ouh. Comment y a boss, toi, y a pas boss? Non, moi, tu n'as pas. Moi, y a voiture, y a Range, y a tout ça. Pour toi, y a petit box comme en Bodega. Ah, Bodega. Attention, en Bodega, attention, fais attention, en Bodega. Mon père, là, je suis malade. C'est malade. En Bodega. En Bodega, non, en Bodega, mon père, je suis malade, je suis fou. Je suis fou. Ah, pardon. Voilà, toi, ton nom, c'est quoi? Ton nom, c'est Touba. Touba. Oui. Qu'est-ce que, pourquoi Touba? Pourquoi, oh, yimɓe mbi'a Touba, Touba? Mais toi, tu es noir? Non. T'es pas noir? Parce que avant min haalde, min kaalano, min naatire e haalaaji he, parce que pulaar o laaɓaani quoi. Oui, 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 oui. Eyi, parce que il faut min mbaɗani saalal amen, min puɗɗo waawde haalde ɗum. Bisimilla. Saalal o noon, comme genre observation, le tronc, les quatre membres supérieurs du tronc, Fako fait son petit métier. Ok. Fako fait son petit métier. Ouais. Donc, allez-y. Parce que min, mi jeyaa ko ɗo e Wuro Sogi. Yeah. Ami tan. You know? Parce que min ngonnomi ko États-Unis ngonnomi. Barack Obama toon min ngonnomi liggo. Ça, erreur gooto waɗi toon, kadi min e nder mum, min mi defan ɗum. Kono erreur noon waɗi toon, ɓe mbi'i warde mi. Jooni alaa feere ɓe nanngi hem, ɓe nanni mi nder sac, ɓe mbeddi kam e nder geej. Maintenant, ça reste kono dempeƴe. Dempeƴe. Ok. Vague, vague. Ok, mi jolaani avion, mi jolaani laana, ko dempeƴe ɗe mbeddi kam, nanngaami kanda cewɗo. Mi tagi liyo sal, ari hocci kam, waɗi am galle ɗo. Kono min mi jaawɗo. Min e Manda saɗa anndi Octavio. Octavio, oui. Oui, parce que on ko minen njiidi. Baaba gooto, ko min jaawɗo. Wadde noon min mbaɗa waɗa ɓe arrangement, mbaɗa walla ɓe, mbaɗa totta ɓe. Jooni noon papier ji, mi yiɗi artirde papier ji. Tawno Liwo no ndeno, wano Liwo no waɗanno affaire de oto mbalit quoi. Ndeke bagage fof waɗi ramassé, o doggi ɗum o anndaa. Oh. C'est pas possible, hein. Non, yakkanama sama neydu quoi. Non, c'est pas mal possible, c'est pas mal possible. C'est impossible de africain. Donc, Ofoso ko haa ɗum ɗo kaalorɗen anglais, yimɓe ɓe wonɓe États-Unis mbaawa faamde. So you want to, let me tell you, man, you want to go to buy, you take you France to you France. Yeah. You want to go, you want to Ourossogui. Yeah, want to back. Yeah, want to back in law. Why? Is you don't, you want to promote, lewi n'y a pas un do good. Parce que lewi, you want to, you got to, you pour reste nous, la famille de Lion, tu vas, tu vas pour reste nous. Le papier, le Lion de, il est parti de Mori, parce que lewi, il reste pour nous. Lion. Lion. Oui. Et c'est pas normal. Voilà, français. Pourquoi Lion waɗi ɗum? Qu'est-ce que tout le monde C'est pas normal, c'est pas normal, parce que Lion, il est faute, il est grand faute du monde. Pourquoi ça? Lui, le temps là, c'est un temps américain, un temps français. Moi, je suis américain, temps français. Hari, le vie français. Moi, le mot vie, le vie américain. Pourquoi toi, Lion, le papier, il n'y a pas de garde, sur le wahande pour la mer? Parce que là, voilà, wahande. Pour en cas, il est parti en France. Le donné, lui, il est parti en France. Quoi, ici? Reste ici, rek. Tu regardes les femmes, regarde les filles. Donnez-moi 200 francs, donnez-moi ça, 200 francs, donnez-moi là, là, là. Ici, il n'y a pas l'argent. Laisse le papier de partir de cette maison. Eh. Ouais. Voilà, Ofoso, ari liggorooɓe mbalis ɓe, mbatta masque, mbatta, holko mbawɗa wiide maire o? Wona hokku maire o masque, dilli français. Nous, deux hommes de français, là-bas. Les balai balai mbalit là. Balai balai pour mbalit là. Il y a beaucoup de gants. Gants pour le sac. Masque, il y a des sacs là-bas. Pour sac, chaque matin, pour partir le balai, pour le goudron, la route là, il est gants baisse. Gants. Après, au balai, sortir la poubelle. Le balai pareil, il faut sortir la poubelle. Kono balai pareil, après, il retrouve le pied pour partir de là-bas. Il est malade, il est fièvre de marabout, fièvre de haqqille, fièvre de expérience, fièvre de mobadi, fièvre de nyondo. Ah. Tout ça, il est sorti de la problème là. Ça, c'est mal grave. C'est pas bon. Avant partir, solde ensemble, Amérique, ensemble, pareil. Les gants, les coussins, gants pour le loxo, et les gants pour le pied, tout ça, il est là-bas. Bon, ici, comme il y a, pour moi, il n'y a pas ici. Le maire, donc, il faut donner le lui de travailler gants. Parce que lui, il est mon ami, Oumar Guis là, il est balai, quoi, il faut. Amène-moi le pied, non, non, non. Il faut baf. Il faut baf. C'est amener toi pied ou main? Tu me donnes, ok, eh, mon ami, mon frère. Ouais. Bon, de là, c'est pas bon. Moi, donnez-moi, moi aussi, moi. Ah, c'est pas bon. Voilà, Tubaak, an no ngonɗa États-Unis, balɗe a ruttidoma Espagne, mais no jaaɗa France de, ko affaire ɓowɗi toppirɗa. Parce que a nani Sénégal e heewi ɓowɗi, surtout Wourossogui. Holko mbawɗa haalde e affaire ma e ɓowɗi, qu'est-ce que tu veux dire exactement sur les moustiques là? Oui, moustique, c'est pas bon. Parce que minen to min ngonno France to, 18 heures tawɗa naati nder fengo. Parce que ça, min njiiɗo heen yimɓe ɗo e Sénégal, haa 2 heures du matin, taw ene lelaaki e nder ɗum ɗo, comme ça, holko? Ça, c'est pas bon. Ça, c'est habit dangereux pour les bonnes santé. C'est pas bon. Ça, c'est mal grave. Oui. Parce que min kaalni ɓe, min mbaɗino ɗo réunion gooto. Pour santé. Minen e page ummotooɓe France ɓe. Fouta Santé. Oui. Ah, ɗo Fouta Santé? Minen ɗo Fouta Santé. Ok, félicitations. Donc, vraiment, Ofoso, o tindima. Hannde ɗo Fouta Santé, Fouta ko woni tamren, c'est extraordinaire. Merci, allez-y, continue. Parce que min mbaɗino ɗo, min noddino ɗo comme genre liggotooɓe hôpital ɓe. Min kaalni ɓe. Parce que a yiyat neɗɗo taw ene woni reedu, comme ça, haɗum a tinta no jooɗirɗa, bon, ko fitma en. Wawi dañde malade kadi, gonɗo nder on, wawi jogaade malade. Parce que malade, c'est pas bon. N'est-ce pas? Avant tout fait, il faut te calculer, il faut te bon faire science. Science, c'est bon. N'est-ce pas? Poudre les, les enfants de France, 17 heures, tu entres à l'intérieur de Fadima. Moustiquaire. Moustiquaire. Oui, parce Il est imprégné ou n'est pas imprégné? Non, c'est beaucoup d'imprégné. Je suis tué, je suis tué, je suis mort. Ah. Ah, ça, c'est pas bon. Il Fof c'est, comment dirais-je, mi anndaa no wiyetee e pulaar ni. Kisa. Ni, ɗum ɗo no wiyetee. Kisa. Ouais, kisa. Les cultivateurs. Les cultivateurs. Ok, les cultivateurs, ok. Il faut te ramasser là. Les herbes, quoi, les huɗo herbes. Ok. Il faut te prendre là l'eau, partir à la poubelle. Ladde. Poubelle. Oui. Ah, comment Parce que ça, c'est pas bon, tu es dormi à huɗo walla sara ndiyam, so ɓooli ngari, so piɗiima, ene mbaawi fiɗde mo sellaani, aran to no selli, fiɗma heen, a yii. Donc, o addi maladie. Mais an a yiino haa mbiɗa, e waɗi ɓowgu debbo, ɓowgu goor jigéen. Hol gaddowo heen palu o? Addanɗo palu o, parce que goor jigéen o so fiɗiima, an a maayat aɗa wona goor jigéen. Ok. Debbo so fiɗiima, an a maayat aɗa wona debbo ɗaayɗo comme ça, haɗum. Oh. Ça, c'est des femmes fou. Femme folle? Ouais, folle. Parce que gorko anen so fiɗiima, a yiyat tan gorko comme genre ene yaha heen, ene comme ça, haɗum ɗaaya. Kono Abou Segen ni? Ok, comme genre boy segla. Ouais, boy segla, jemmin. Ko te jiɗa ɓe daro ga ɓe kaala. Ça, c'était histoire de fou. C'est pas possible. Donc, Ofoso, donc, Toubab, oui. Donc, innde ma exactement ko Toubab Henri Michel Tonardo. Oui. Ko ɗum woni innde ma wona? Toubab Henri Michel Tonardo. Ko ɗum woni innde ma, mais yimɓe tigara ko Toubab Sall, Toubab Sall. Wona ɗum. Ko Toubab Henri Michel Tonardo. Donc, ko quelqu'un, ngannduɗaa, parce que guro mo fof waɗi ko caggal leydi. Mais, holko mbaawɗa haalde e rap jooni, rap, waɗa rap ɗe? Non. Tu vois. Parce que to minen to ene, parce que toon sa ala 25 ans, a waawaa naatde rap. Ah ouais. Parce que sa yii Gawba en, consort consort en, t'es meilleur rappeur. Parce que hannde min mi arɗo, parce que façon rappeur fof nanɗaani. C'est pas normal. Il est petit, il y a peut-être duuɓi 5, walla comme ça, haɗum, parce que ko ɓe naɓata ko, parce que ala sens. A yana Boy Kader là, te, c'est Voilà, merci. A waɗi e Boy Kader, nanden ko tan a hokki mo 2 millions francs CFA, yo wallitiro. Donc, on te remercie vraiment. E huunde wonde fayida, e donc, konni pour Kader. Si, si, parce que Kader, parce que ɗum ɗo ko to fayi to, ko laawol o fayi, inchallah. Non. Mami waɗa mo visa, mi nawa mo France to. So mi nawi mo toon, inchallah, mami waɗ feere. Xam itte Gawba to mbandu momi ɗo, Kader mi waɗa mo ministère quoi. Parce que Kader to, omo jogii idée baɗɗo ɗum ɗo en. De santé. De santé, oui. Très bien, mon ami. Éducation et de santé. Ok. À la santé. À la santé. Thank you very much. Parce que mi yimmo ni. Mais pourquoi haalta espagnol, français, anglais? Non. C'est quoi le problème? Tu ne peux pas parler français ou quoi? Non, moi, je parle de bon français. Ici, c'est anglais. Anglais, français, c'est pas la même chose. Voilà, population Ourossogui, il faut regarder toi parler français. Non, parce que les populations Ourossogui, il faut regarder votre Toubab Sall, c'est moi, c'est là. Il est propre, il connaît tout, il connaît espagnol, diplôme automatiquement. Automatiquement. C'est moi. Tagi minen ngadi ɗo, oto baɗɗo automatique. Minen nani ɗo e Sénégal. Si, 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 oui. Si, si. Parce que aɗa payi to Kader to, mami nawmo toon. Inchallah, ouais. Ok. Donc, min, oɗon nganndi mbaɗen banndiraaɓe Wursoginaaɓe, il faut ko yimɓe, toi, tu connais les mamans de Ngalka? Maman de Ngalka. Ngalka, il est ancien Jakarta. Si, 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 connais. Maman Ngalka, il est Kadlowel, Kadlowel. Mamouska. Kadlowel, Mamouska, il est maman moi. Ah, c'est pas faute. Ça, c'est une erreur grave. Mamouska, maire de Preta. Non, pas là-bas. Mamouska, il est maman moi. Ah, de, mawɗo, il est de Mamouska. Mamouska, il est Sénégal. Il est maman, c'est maman. Goɓɓe ɗiɗi. Non, papa Mamouska là-bas, hein. Ok, ok. Mamouska, Soumé, comme bidi mam Gor là. Ma Soumé là. Non, pas Mamouska. Ah. Il est maman Ngalka, Ngalka. Ah, Ngalka. Ah, ça maman. Ah, Kadlowel. Kadlowel, ok. Et il est parti Yangui. Yangui. LCCN. Et voilà. Ah. Ça, c'est pas bon. C'est pas moi. C'est pas bon. Oui. Kadlowel, elle a volé la tiri dans les, c'est ici, les là-bas. La tiri, la tiri. Le couscous. Couscous, couscous. France, c'est pas le couscous pour nous, nous. Ah, ici, là, il y a la tiri. Couscous. Oui. Parce que moi, tu es vu la première chose ici. Ici. Mais qu'est-ce que tu fais coucou. Kitame. Ouais, kitame. Ok, comme couscous, avec qu'est-ce que tu fais? C'est la même chose? Oui. Ok, ça, c'est pas bon. Non, non, c'est pas bon, c'est pas bon. Ok. Parce que là-bas, la course là, n'est pas sortie. Ici, le oui, vitamine, c'est sorti vitamine. Ça, c'est pas bon, ça, c'est mal. Mais moi, je vais faire quelque chose. Mais ati jooni jooni min, parce que min, il faut mi pare mon, kono usona ɓe quelque chose, parce que min oɗon mbaddi 15 ans États-Unis, on mbaɗi 12 ans Espagne, on wondi France pendant 3 ans. Donc il faut que onon yimɓe, onon Abou Seck. Abou Seck ni waɗi. Ko yiɗɗon fof mbaɗon. Manda on ngamat, manda on kaalat, je ne sais pas. Min, je vais me attacher, je vais me reposer, hein. Parce que onon français, on kaltono ko français ɓenday. Toi, tu n'es pas connaît français, bon français. Lui, il connaît bon français. Ça, c'est quel problème? Ils sont derrière là. Hein. Nous deux, il a commencé américain. Hein. Concert, grand concert de New York, New York, New York. Donc moi, il est parti, hein. Moi, je parle. Va. Va, va, va à l'intérieur. Non, laisse-moi rester. Va à l'intérieur, laisse-nous. Va à l'intérieur. Regarde-nous. Ok, c'est bon, c'est parti. Hey, you want to go, man? It's not hard, it's fine. Yeah, you come to États-Unis, man. Yeah, fais pas ça, moi, allez. Juge américain. Maintenant, on est dans les navétanes, mouvement navétane, tu vois. On est au stade tous les jours, mais les problèmes entre nous là, pourquoi? Oh, vraiment, vraiment. Demain, stade, moi, je suis, regarde le football. C'est rien football. Y a pas balle, ça, balle, c'est pas bon. Balle, il est sorti, avant balle, il est venu. Joueur, il est resté. Stade Ourossogui, moi, tous les stades Sénégal, il y a beaucoup de tonnes de balles. Au Ourossogui, il y a pas de balle. Balle, il est sorti, joueur, il est resté. Reste, balle, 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 balle. Talibé, il est sorti derrière terrain. Il est parti, pata, pata, pata. Il a volé la balle, donné, il commence le football. Temps, il est parti là-bas, il reste quand même temps, temps, il est parti. Ni, temps, il est parti. Balle, il est sorti, temps, il est parti. Attention, how to, you man, bad, you play, man. Attention, you bat, you man, you play pas. Attention, you man, you man, you man, you man, you man. Qui ça? Allemand, man. Yeah. Attention, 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 attention. Il passe pas. Ah, sans coup de barre. Attention, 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 attention. C'est pas Pelé. Attention, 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 tu vas le casser. Attention, attention. Il a attaqué ballon, oh, you, qui? Amadou Ndongo, man. Parce que les matchs, j'ai regardé année, le bon année, match 2005 ou bien, à stade de Kamite. J'ai vu des Hami. Est-ce que tu connais Hami Ndiaye? Hami, il est fardé. Oui, Hami, il est fardé. Moussa, comme Moussa Sebandendo. Ok. Tu m'as vu, fallait ça, en face Kamite. Parce que Hami, entonnoir là, tu as donné Hami le rouge. Yeah, directement. Get you man from Ito, to Mumbo, oh, ouais, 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 ouais. Yeah. Ouais, ouais. Eh, toi, tu as donné Hami rouge. L'arbitre ou l'arbitre? Français. Ouais, arbitre là, tu as donné Hami rouge. Français. Hami, arbitre, il a dit, Hami là, sort. Français. Hami, il a dit, moi, tu n'as pas sorti. Hein? Le arbitre là, tu prends les gendarmes, sécurité. Qui ça? Tu es Hami. Oui, tu n'as pas connu rien. Tu as fait, eh, Hami sort, Hami, il a dit, moi, tu n'as pas sort, il faut faire comme Namni de Manigartini. Ça, c'est abus dangereux pour les bons secteurs. Pour ça, c'est bon. Il faut faire doucement, quand même. Ouais, ouais. Tu as l'arbitre, tu donnes quoi rouge, il sort la SR. Hami. Hami, c'est qu'on a Hami comme genre mouche, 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 mouche. Non, Hami. Hami Ndiaye, il est branlé Moussa, comme le grand de Djeli. De Ya Ndiaye, grand frère Ya Ndiaye. Ya Ndiaye. Ya Bilal. Ya, bon, Hami. Oui. Ah, le grand, oui. Oui, ok. Ah, si, si. Je fais Tu n'es pas coulé ? Non, je connais. Moi, je connais, je Hamid. Explique-moi, si malade, exemple, quand il a... Ah, maintenant, Amadou Ndongo, il a besoin d'une fraude, une jolie fraude. Votre fraude, mon frère, vous traite. Fraude, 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 fraude. Oui, fraude de yaram. Yaram. Subaka law, subaka law. O foti ko wonnude kaari taw wuro seeɗa. Ɓeɗen ɗum seeɗa. Waɗe lamɗam seeɗa, suukar seeɗa, seeɗa, o heewa. Mais haala mo, haala mo, haala mo. Masas. Masas. O sukala masas. Mais lui, il est femme, il est deux femmes. Eh, femme. Lui, il est marié. Kono femme. Deux femmes. Kono les femmes, il n'y a pas de race comme nous. Moi, j'ai frotté. Mon père, depuis, il est parti là-bas, il reste pour ça, c'est là. Ça, c'est handicapé. Il est, tu m'appelles États-Unis. Ça, c'est quoi ? Président États-Unis, tu m'appelles. Président États-Unis ? Oui. Vas-y, on faut décrocher. C'est quoi ça ? Voilà. Non, lui, il est malade, hein ? Il est président États-Unis, il appelle lui, c'est qu'est-ce que c'est ? Toi, c'est fou. Moi, je regarde, c'est comme femme. Comme femme ? Ok, comme femme. Attention, attention. Parce qu'il n'est pas comme femme. Bobé, bobé, maintenant, comment dire, bobé. Comme le, on dit le beau. Beau, beau, beau. Oui. Il est petit. Inchallah. Ah bon ? Il n'a pas de... C'est pas ça. Il n'a pas de tawani comme ça. C'est pas, il faut te parler bon anglais. Oui. Vraiment, vraiment. Donc, on est au terme de l'émission. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, en ngarti eɗen kaala yimɓe ko émission Dossier Découvert. Dans toutes les émissions de la Sony TV. Il est beaucoup attendu, moi, de parler. Attention, attention. Il n'est pas parlé, tu as dit parler. Excuse-moi. C'est malade, quoi. C'est malade, ok. Voilà. Voilà. Bon malade, hein? Voilà. Donc, dans toutes les émissions maintenant, e nder Sogui TV, en njii l'émission nouvelle de Mamoudou Sow Dingiral. Toujours, c'est toujours innové dans le travail. Ko hollude banndiraaɓe ko enen ndenndi fof. Y a du talent. Prêt pour travailler ici. Wursoginaaɓe en jogii talent. Ouais. Ofo Sow nan ɗo, Tuubaaɓe nan ɗo, Tuubaaɓe Henri Michel Théodore. Ouais. E ɓen ɗo en kamɓe fof. E sans départ en, Abou Salah, il est tapette, il n'est pas venu. Donc, ɓeɗo fof nan ɗon ko ma balle. Donc, la télé Sogui TV est là pour cela, pour valoriser l'atout qu'on a ici dans la ville. Parce que ngannden eɗen jogii ko heewi ko foti waɗde valorisé. Ko talentji, ko talentji yimɓe foti waɗde fier. No mbiyami ni, hay sinno ko mbege bambaɗa ƴetten premier, waɗen fulle fayida ma, ma Allah tawti en. Donc, on est au terme de l'émission. Donc, nous souhaitons une très, très bonne santé, un très bon rétablissement au directeur Amadou Ndongo. Yo Allah hokku mo cellal, hokku mo sago makko. Kanko e neene Amnata Samb e banndiraaɓe kala wonɓe e saggeeji aduna. Yo Allah newnan ɓe kamɓe fof ɓe mbaawa heɓde ko ɓe njiɗi ko. Ɓe jaari Rasulullahi dallahi. Donc, Ofo Sow et Tuubak Henri Théodore Fil. Qu'est-ce qu'on va faire ? C'est lui qui m'a appelé ici, quoi. Qui ? Le mot gars États-Unis. Il est, qui, Djibo Leyti Ka, il est mort. Hein ? Tout ça, il connaît, connaît le tout. Lui, aujourd'hui, il y a un message. Djibo Leyti Ka, pullo ñaamata weccete. Non, le deuxième, deuxième, deuxième là. Il est mort, dépassé de 2 jours. Ah, Djibo Leyti Ka, comme pullo. Politicien, non, politicien. Politicien. Ok, je sais, je sais, je connais Djibo Leyti Ka. Tu parles de, tu connais lui ? Ouais, ta famille, il m'appelle Aruna. Toi, il y a un gars avec moi, je suis à la maison à mon oncle, je parle de toi avec, mon gars, il est mort, quoi. Ah bon ? Oui, il connaît, il y a Ah, toi, tu es avec Djibo Ka ? Oui. Non, diplôme. Qui dit ça ? Qui dit ça ? Ah. Automatique, connaît tout. Président de espagnol, chinois, Corée, Japon, Chine, Éthiopie, Turquie. Turquie, Jakarta. Moi, je suis parti tout pays. Tout pays. Ah, ok, ok. Donc, on va faire les ñaan. Parce que émission hannde, c'était le show, donc enen fof kucciren e Amadou Ndongo, yeewa émission. Mbiyen ko ɓeeɗo sukaaɓe eɗen cohli liggaade ɗo e nder Sogui TV, n'est-ce pas ? Donc, pour montrer leur talent, donc avec la collaboration et la complicité de Abou Seck, hunde waɗa segere, waɗa wegere, Wursoginaaɓe ene cohli jaleeɗe, wonno Wursoginaaɓe hannde, ils suivent la chaîne Sogui TV. Yettere Allah feewi ɗum, parce que ñande émission, ça a été extraordinaire. Donc, banndiraaɓe, kala ko ooñii heen ko minen, kala ko moƴƴi heen ko Allah subhanahu wa taala ummi, sabu wonno yo feew. Donc, banndiraaɓe, ko émission mon Dossier Découvert mon ɗon, mo musidɗo mon, sehil mon, votre fidèle serviteur, Ablaye Sy, alias Bamba Laye, mo waɗa ɗon présenté. E kaɓirɗe to, les vidéos claires et nettes, ko mbiyata ko sans bavure, ko Abou Demba Danga Seck, mon ami, mon frère Babs le Youva. Donc, au passage, je fais un petit coucou, un petit bisou à ma chérie aimée, Aminata Thiam. Non, faut pas faire moi. C'est pas pour toi. C'est pas pour toi. Et moi, pour les femmes. Tu n'es pas femme, n'est pas moi. Ok, ok. Ɗum signifie pardon, famnu, famnu, pardon, famnu. Non, faut pas famnu. Famnu. Non, non. Non, non, non. Famnu, famnu. Famnu. Non, non, jamais. Jamais. Donc, nous, les hommes américains, je suis femme, toi, comme nous. Nous, nous, nous. Ok, ça, c'est rien. Parce que minen France to, a yiyata bébé, ɓuso yimo. Ko haydara. Non, c'est bon. Fof foti wonde ka en. C'est bon. Non, wonta ka. Non, non. Pas encore, pas encore. Donc, voilà, c'est ça. Ko ɗum wonno émission, toujours, c'est dans l'ambiance, comme no keewirmi. Tout ça. Jamais dans l'ambulance. Oui. C'est toujours nous dans nous. Famille, tout ça, mon gars. Voilà. Tous de famille Touba, tous de famille de toi, tous de famille de Grande, de film de Africain man. You want to bar man, you go to my film, you good. You man, you have get, you my good, you my, I love you up. Check, man. Okay? I didn't you wala hit you, man. Hit you, man. Right. You are tell, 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 tell. You good, my feel, my whole. Depuis un good man pour vivre, man, pour esprit. Oh, ok. Donc, Touba, donc, Haroun Wayni, qu'est-ce que tu vas dire, un petit mot de au revoir? Après, pour la prochaine fois, on va revenir en scène. C'est vrai, c'est vrai. Ok, merci. Il est sérieux. Je suis marié. Là, là, là. Non, non, non. Je suis marié. Non, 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 pas les vérités, les vérités, c'est pas. Comme moi, je suis menteur. Toi, tu es menteuse. Non. Maintenant, alors, toi, toi, bonjour, vous tous. Je suis salué tout. Je suis salué à Ablaye Sy, monsieur Ablaye Sy. Je suis salué. Je suis salué. Non, toi, il pas parler français. Moi, français, nous. Toi, parle espagnol, moi, c'est français. Espagnol. Espagnol que toi. Non. Non, allez, salut, salut, salut. Le dernier mot. Parce que I love you, vous tous. I hate you. I vous tous. Toi, pas vous tous. Je t'aime, mon cœur, pour toi. T'es pas salué Lion. Je suis salué Lion, parce que Lion, tu es mal avec tête. Qui ça? Tu es ramassé la papier, papier, tu fais ça allumettes. Ça pas bon. Ah, toi, depuis venir ici. C'est facile. Oh, non, non, non. Ok, moi, non, il faut moi te parler. Non, ne pas parler ça, ne pas parler ça. Non, moi, je suis parlé ça. Il est salué Khalid Demine, ok, les gars Ruku, Khalid Demine, Billore. Salmina Billore en, voilà. Billore non, mo jogii film mum goto. Ah bon? Film mo haalno. Ƴiwonde meeɗi arde. Oui, rapidement. Jooni non, ƴiwonde to ari ɗo, omo yiɗi finninde ɗum ɗon. O ari e Bada, o wi Bada, ummo ƴiwonde ari. Fafa, ummo ƴiwonde ari. To konko mo finninde ɓe, o dari konko, o wi Billore. Omo finninde hoore mo Billore, ummo ƴiwonde ari. Ça, c'est pas bon. Ça, c'est pas, ça, c'est extraordinaire. Ok, donc, ok, je suis salué, je remercie de monsieur de, ala astafurlah, de madame Penda Diallo, c'est ma mère. C'est ma papa Abou Sall, et c'est ma papa Petit, Yaro Sall. Je suis salué tout. Il faut te faire. Qui est malade? Solidarité. Il est dit malade, il est dit monsieur Penda. Lam lam ay. Lam lam oh, lam lam oh. Hey, oh, lam lam, lam lam, lam lam, lam.